denai surang diri mengana untuang jo para saya manga ayah jo mande bapisah rasokan Mbak Ranti yang jatuh di dalam dahan tumbuh ranti yang lah jatuh entah di mana kainggono dahan tumbuh ranti yang lah jatuh entah di mana kainggonyo nan mande lengah de buaya Tuhan tunjukkanlah arah jalan kadenai tampu hidup baraso yatim piatu Baayah lai bamang delai hidup baraso yatim piatu arah jalan kadenai tampu Tuhan tutuikanlah rasa kangen di batinku bayanglah bawang hidup baraso yatim piatu Baayah lai bamang delai hidup baraso yatim piatu
hutang budi denai juga dirantau. Kini relakanlah denai juga dirantau.